En Bergsveinn, ekki bara nokkuð skemmtilegu sigur í kvöld? Jú, það maður liðið fyrir svona leiki, ég vinna 1-0 og halda búrunni hreinu og það ég sáttu mig lengi sem við höldum búrunni hreinu og skorum eitt mark og það þarf ekki meira til að vinna hópaleik og þetta var bara okkar gaman, það bara gleymis hvað gaman í þessu sporti. Mér segir þetta að vera sanngjarnt. Já, ég meina það. Ég meina þeir voru að vísu fannst með sterkara aðalega fyrir hálfleik. Við vorum ekki alveg komnir inn í leikinn eða ég veit ekki hvað vantaði á okkur. Var eitthvað sem vantaði, en hérna. En mér fannst við töluvert betri seinni hálfleik og mér fannst við fá fullt að tækja um þess að klára hann leik endanlega og setja fleiri á þau sem okkur hefur vantað og við þurfum að bæta það og hérna, að kíkjum bara með kalda hennu, með svolítana. Hérna, þið komum við allt öðruvís inn í seinni hálfleikinn. Hvað var svona, hvað breyttu þið í hálfleik? Bara bæta okkur leik, við þurfum að vera grimmari, kvikar á fótunum, klárir í boltann, það var bara, við vorum, þetta var bara eins og smá svartu hvít okkur og það sá bara hérna, við spilum, vorum beinni kefla ekki seinni og þeir voru hundri við fyrir og mér finnst heilt yfir að spila þetta sanngjarnt. Er þetta vítum til lokinn, sástu það? Ákvæm. Til þess að vítum sem við fengum? Já, klálega, hann fær boltann sem ég höndir upp, ég fær hann hérna. Ég veit ekki reglunar, hvað reglunar er í þessu, mjög svona matsmál dómarans og þetta náttúrulega stórt að dagast ákvörðun en ég held hann hafi gert hann rétt. Sjö stig eftir fjóra leiki, þú sáttu við þá uppskjöf? Nei, ég vilja fá 20 við bóðum sem við töpum á fylki en það er ekki alltaf að hugsa um einhversu kvart tilbaka, bara búa og gera það, við getum ekki breytt því, þannig að ég hef verið með tvöum stöfum, nema við erum bara fínust það. Glæð, takk.